mikwɛ, brɛ mikwɛ, brɛ mikwɛ bo. Brɛ mikwɛ, brɛ mikwɛ, brɛ mikwɛ bo. Mikwɛ bo yaa, nɔ ko yaa kpɛ awa. Oje mama lo, oje nɛ. Mikwɛ bo yaa, nɔ ko yaa kpɛ shika sɛɛ. Shika ma lo, kɛkɛ je nɛ. Bɛ shi bɛ mikwɛ bo. Mikwɛ bo yaa, nɔ ko yaa kpɛ awa. Oje mama lo, oje nɛ. Mikwɛ bo yaa, nɔ ko yaa kpɛ shika sɛɛ. Shika ma lo, kɛkɛ je nɛ. Bɛ shi bɛ mikwɛ bo. Ŋmɛnɛ eji Osu wɔgbi ni akane gbii aahu, etsɔmɔ nyɔji amli, ebashɛ afi mli. Ŋmɛnɛ wɔbaafo naa kɛshwie shi. Jane. Wɔwo hiimeji agbɛ ni amɛyako, ni amɛyatɔ baa, ni obi otsi etɛ mli ni amɛbaakwɛ sɛɛ, amɛbaakwɛ amɛsɛɛ ni amɛba. Ni amɛkɛ shade kɛ nɔyaa kɛ suɔmɔ kɛ ekomefeemɔ aba wɔ Osu. No hewɔ leebi nɛɛ ni ebakpe shi yɛ biɛ. No hewɔ Nuumo lɛ ni ji Osu Klɔte Nadu Wulɔmɔ, ebaafee kusum ko krɛdɛɛ, nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ ŋmaadumɔ kusum. Ebaafee koni efo naa eshwie shi ni ekɛwo wɔ agbɛ ni amɛyatɔ shade kɛ nɔyaa aba wɔ. Bɛ no hewɔ leebi nɛɛ wɔnaa ebua shi yɛ biɛ. Wɔ Nuumo lɛ, kɛ mɔ tsu ni oshwɛ. No hewɔ bɛ Nuumo Klɔte Nadu Wulɔmɔ, eyɛ dantɔ enyɔ ni ebaawo hiimeji agbɛ kɛya. No hewɔ bɛ no tsɛmɛi baatu wɛ, koni wɔya wɔnitsumɔ. Tswa ni omanye abla wɔ. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Nuumo Klɔte kɛɛ eshɛ wɔ fɛɛ wɔdi akɛ, tamɔ wɔle lɛ nakai nɔŋŋ ni eyɛ dantɔ enyɔ, ebaawo hiimeji agbɛ. Mɛni wɔkɛɔ lɛ? Agoo. Nadumɔ yɔɔ fɔ de ni. Okpleje Nyɔŋmɔ ni obɔ ŋwɛi ni obɔ shikpɔŋ kɛ mli kɛ mli kɛ ŋwɛi mli wɔ isa Nyɔŋmɔ kɛ ya. Krɔŋkrɔŋ, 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 mɔ shia krɔŋkrɔŋ. Bo ji adebɔɔlɔ. Wɔ ko klɛŋklɛŋ wɔtsɛ oyi, wɔtsɛ bo. Jema wɔji, wɔyi, wɔ fɛɛ, no tsa mi. Ŋmɛnɛ, amɛbadamɔ mli amɛha wɔyi. Nɔ ni wɔbaatsu nɛɛ, efee omanye, eha Osu maŋ fɛɛ. Oh, tswa, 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 ni omanye abla wɔ. Yao. Tswa, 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 ni omanye abla wɔ. Yao. Tswa, ni omanye abla wɔ. Yao. Ŋmɛnɛ ashi mɛi, ŋmɛnɛ ashi. Nii Masoha, Naa Masoha. Yao. Wɔbɔlɔ Mawu. Yao. Wɔbɔlɔ Mawu. Wɔbɔlɔ Mawu ŋmɛŋmɛ ŋmɛshi. Owi bi owi, tono bi tono, king bi king, alɔgɔ bi alɔgɔ, olɛŋlɛ bi olɛŋlɛ, awo tete ti agbɛ. Ɔsɛɛ sro ee, aŋa sro, oji atsɛmɛi kɔhwɛ bribi, oji atsɛmɛi kɔhu bribi. Awo, naa ko kɛ he ŋmɛ, naa kpɛ he mama, anya Ga sro ni. Odoma. Odoma. Odoma Shitsɛ. Naa Nuumo wɔtsɛ kɔ sɛɛ bi bubu kɛjɛ butu afla kagbe la. Mawu, Mawu. Adashɔ kɛjɛ adashɔ kɛ mɔ. Gbekɛ bibii bi ji wɔkɔ naa fufɔ sa. Wɔtsɛ mɔ ko ni wɔshi mɔ ko. Shi moŋ wɔtsɛ bi blublu ŋmɛnɛ bi nɛ. Naa, Okanshaŋ Kodi Abuafu Tɛte Jaje Tɛte Nuumo Klɔte ŋjɔɔ wɔ. Gbɛsɛ Jinadu Nadu ŋjɔɔ wɔ. Jajaja Baake ŋjɔɔ wɔ ee. Nii Awunu Kuklu Tswa Mframa Mframa Tswa ŋjɔɔ wɔ. Naa Fie Yoo Kroko. Naa Fie Yoo Kroko. Naa Fie Yoo Kroko. Awo naa yoomo kɛ samfle kpoŋkpoŋ jina kwanta naa obisa bisa anu makɔre oda fɛ nɛ. Gbɔtsui naa ŋjɔɔ wɔ ee. Obu Katamaso bɛma ŋjɔɔ wɔ. Okpɛmɛ ŋjɔɔ wɔ ee. Kusheku ŋjɔɔ wɔ ee. Okumaga ŋjɔɔ wɔ. Naa Nii Kweku Asante Ohintahene Katamaso bɛma naa ŋjɔɔ wɔ. Kofi Akroma ŋjɔɔ wɔ. Omaano ŋjɔɔ wɔ ee. Blɔgudo ya ŋjɔɔ wɔ. Oh. Kweshi Dade Okledeshi ŋjɔɔ wɔ. Akotia Mframa ŋjɔɔ wɔ. Asamamrewa ŋjɔɔ wɔ. Oh, Nuumo Kpabra ŋjɔɔ wɔ ee. Oh, Sɛɛ Kwami ŋjɔɔ wɔ. Sɛɛ Kofi ŋjɔɔ wɔ. Sahene ŋjɔɔ wɔ. Sɛɛ Kwamkpa ŋjɔɔ wɔ. Sɛɛ Kwafio ŋjɔɔ wɔ. Otɛntɛn ŋjɔɔ wɔ. Sɛɛ Kumi ŋjɔɔ wɔ. Omatro Kɔkɔ Sɛtsi naa ŋjɔɔ wɔ ee. Wɔmusu anɔ bii fɛɛ wɔtsɛ nɛɛ ee. Nii Obenesu ŋjɔɔ wɔ ee. Yakubi ŋjɔɔ wɔ. Kabɛshwɛ ŋjɔɔ wɔ. Dodokwɛ ŋjɔɔ wɔ. Latokwɛ ŋjɔɔ wɔ. Wawu ŋjɔɔ wɔ. Kuku ŋjɔɔ wɔ. Tungba ŋjɔɔ wɔ. Nyamuja Abushwe ŋjɔɔ wɔ. Naa Kɔɔle Aboyo ŋjɔɔ wɔ ee. Sakuma Pɛsɛmɛku ŋjɔɔ wɔ. Datu ŋjɔɔ wɔ. Awo naa ee, naa ee. Naa ee, naa ee. Naa ee, naa ee. Awo naa ee Bosompo. Bo hiɛ wɔbɔlɔ Mawu kɛ jemawɔji fɛɛ bumɔ ee. Bo mli nɔ wɔyeɔ. Bo mli nɔ wɔyeɔ. Wɔtsɛ bo pɛ, bɛ wɔtsɛ jeŋ koji ŋkpawo jemawɔji ŋmɛnɛ hu kɛ mɛi hu ebu. Wɔtsɛ kɛjɛ obutu afla kagbe la ŋma kɛjɛ la ŋma kagbe adashɔ kɛjɛ adashɔ kɛ mɔ ko. Naa wɔtsɛ. Koni ku wɔyi gbɔ, wɔyi gbɔ ena. Wɔji Shitsɛ, shitsɛ. Wɔyɛ Mawu, Mawu. Yana ajɔ. Naa wɔtsɛ ee, kɛ wɔna yoo susɔmɔ wɔna. Osɔfo naa tsere. Wɔyi wala, wɔyi wala. Mawu, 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 Mawu. Osɔfo naa tsere. Ni yɔɔ Osu. Asafoiatsɛmɛi, maŋkraloi, wulɔmɛi, jaasetsɛmɛi, mɔ fɛɛ mɔ yi wala ee. Nitsulɔi fɛɛ, nitsulɔi hu ni yɔɔ Osu. Kapintafoi jio, woyalɔi jio, datrɛfoi jio, foi jio, sojafoi jio. Mɔ fɛɛ mɔ ni tsuɔ nii yɛ Osu ni ekɛtaoɔ nɔ ni ena eyi wala ee. Wɔmiikpa nyɛ fai. Be shɛ ni wɔbaawo nyɛ gbɛ. Nyɛji wɔtsɛmɛi, nyɛji wɔnuŋtsɔmɛi, nyɛji wɔhiimɛi, ni nyɛkwɛɔ wɔnɔ, ni nyɛkpalaa wɔ, nyɛhaa wɔnuɔ, nyɛhaa wɔyeɔ. Wɔmiikpa nyɛ fai nyɛyaa nɛɛ. Wɔmiikpa nyɛ fai nyɛkɛ wɔbɔlɔ Mawu ayawie ojogbaŋŋ aha wɔ. Akɛ Osu lɛ, Osu lɛ, Osu lɛ naagba ebote Osu. Kɛji Akpaso jio, Ayɛŋ jio, Suu jio, Kpoŋkpaŋ jio, wɔmiikpa nyɛ fai. Nyɛwia, nyɛshwia fɛɛ nɔ, nyɛshwia la fɛɛ, nyɛbafɔ fɛɛ kɛya. Kɔ be ni nyɛaajɛ, ni nyɛaaba, nyɛkɛ omanye, okajo, ofenya, oshwebla, abaha wɔ ee. Ni wɔkpaŋ jurɔ, wɔtako jurɔ, ni wɔgbla, ebashwie wɔmli shi kɛ omanye. Omanye aba. Mɔ naa tsere ke. Ao, wɔkputuaŋbii fɛɛ, wɔmiitsɛ nyɛ ee. Nyɛ mɛi ni wɔkɛ nyɛ yɔɔ kulɛ, ni bianɛ nyɛtsɔmɔ kɔɔyɔɔ, ni nyɛjea ŋshɔ wulu lɛ mli, ni taflatsɛ, Kɛ wɔmiiye nii tete po lɛ, wɔjieɔ nyɛnɔ nyɛŋmaa afã. Naa wɔmiitsɛ nyɛ shwee, wɔmiitsɛ nyɛ ŋmaa, wɔmiitsɛ nyɛ wala, wɔmiitsɛ nyɛ ɔpenya, wɔmiitsɛ nyɛ ɔkajo, wɔmiitsɛ nyɛ be ni hiimeji yaa nɛɛ. Wɔmiikpa nyɛ fai. Nyɛkakɔ ta ko gbonyo ko. Nyɛkaflia kɔɔyɔɔ gbonyo ko nyɛshwie bi ko he. Shi wɔ mɛi ni wɔkpe yɛ biɛ fɛɛ, wɔna wala. Koni kɛ hiimeji lɛ ba, omanye ni amɛkɛba, kɛ amɛkɛha wɔ, wɔha eko ashwɛ nyɛ. Tswa, ni omanye aba. Ona tse. Mɔ kɛ wiemɔ. Yoo. Wɔtsɛmɛi, mɛi ni enu nɔ ni wa. Bɔ fɛɛ bɔ ni jɛ kɛ aje la, ni shi aŋtso lɛ ajɔ he. Wɔmiikpa nyɛ fai. Naa, nyɛnu nɛ ee. Nyɛnu nɛ. Nyɛha shi ajɔ. Ni mla kpa ha wɔ. Tswa, ni omanye aba. Ona tse. Wɔbɛ nɔ ni shwɛ wɔ pɛ ji, kɛjɛ ŋmɛnɛ Soo akɛyaa nɛɛ, wɔbaakane gbii lɛ. Wɔbaakane gbii lɛ. Otsi etɛ. Wɔnaa baasa ebabu ekoŋŋ. Koni kusum bɔ ni wɔbato lɛ shi nɛɛ, kɛkɛ wɔsaa wɔbafee ekoŋŋ. Bɛ ni tsɔɔ akɛ wɔfã ŋmaa. Shi moŋ, nɔ ni kɛkɛ ni miitao ni mawie ji, ni adafitswalɔi ni amɛsha wɔ nɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ le bɔ ni Osu shikamɔ yɔɔ eha. Ni kulɛ, jeee biɛ esa ni wɔtoɔ nɛkɛ kusum nɛɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ biɛ le. Jeŋbii fɛɛ le. Shi nɔ ni wɔkɛɔ pɛ ji, wɔhemɔ kɛ wɔyeli kɛ wɔkpaa ni wɔgbala fɛɛ, ebaashwie wɔjujɔɔ naa. Wɔsɛɛ afi kɛya bɔle ni afi ba ni na wɔ, wɔmiitao shi nɛkɛ yɛ biɛ. Shi wɔbaaya he ni sa ni wɔya. Ni kusum ni sa ni wɔfeɔ lɛ jogbaŋŋ ni wɔfee. No hewɔ nyɛ adafitswalɔi, nyɛle he nɛɛ koni kɛ nyɛwie, nyɛle bɔ ni nyɛbaawie lɛ aha. No hewɔ wɔbaafee kusum. Wɔbaafee kusum. Ajɛ akɛ daa nɛɛ kɛ awie lɛ, akɛ wɔsumɔɔ, daa nɛɛ wɔnɔ, wɔyɛ tsei kɛ tɛi kɛ nibii. Wɔsumɔɔɔ lɛ nakai. Wɔyɛ kɔŋji ni kɛ akɛɛ kulɛ wɔnɔ, wɔbaanyɛ wɔnɔ. Shi akɛ wɔ fɛɛ Osumɛi ji wɔ. Kɛ wɔkpa enane bi ni eshɛ kɛkɛ fini etsa nɔ hewɔ. No hewɔ wɔsumɔɔɔ lɛ nakai. Shi nɔ ni wɔle ji wɔle akɛ wɔsɛɛ afi lɛ, yoo afi wɔnɔ. Ni nɔ fɛɛ nɔ baafee fine. Ekomefeemɔ baabɔ Osu. Osu baakwɛ mba kpakpa ni ebu. Wɔya wɔhiɛ. Ni kɛ wɔji bu lɛ, kɛ wɔyɛ nuu lɛ, ni wɔkɔja nɔ ajɔ wɔ. Kɛ wɔnu lɛ, wɔtsui naa ajɔ wɔ. No nɔ ni wɔkɛɔ pɛ ji kusum, madumɔ. Kusumfeemɔ babaoo yɛ mli, loo akplɔ babaoo yɛ mli. Akɛ wɔtsu nii mɛi. Ni wɔtsu amɛ nɛɛ, amɛ hu amɛyahi ŋmaa. Amɛyahi ŋmaa otsi etɛ. Koni amɛkɛ jɔɔmɔ kɛ shade aba wɔ. No hewɔ gbɔmɛi adesai, wɔsa ni wɔwa amɛ. Kɛkɛ efee fɛfɛo. No hewɔ fɛɛ wɔyiwaladɔŋŋ. Wɔkɛ wɔnitsumɔ eba naagbee. No hewɔ wɔbaagbee shi. Kɛ aba. Bɛ ja, wɔbaatswa shi koni wɔwole wɔ. Tswa, tswa, ni omanye aba. Tswa, ni omanye aba. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Mɛi ni ba, mɛi ni hu naagba aba kɛ mɛi ni nyiɛ gbɛ fɛɛ amɛyiwaladɔŋŋ. Miikpa fai kɛjɛ biɛ akɛ Osu Tɛte kɛ Tɛtɛ. Akɛ shi kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛyaa, wɔtsɛmɛi amɛbote tsu amli. Wɔnyɛmimɛi ebote tsu amli. Wɔ afee hoo dɔŋŋ. Atswa adi, atswa tsɛnsi, atswa tsɛnja. Wɔkpa fai koni akwɛ nɛkɛ ŋmɛnɛ aha wɔ. Sɔlemɔbii lɛ hu, asafobii lɛ, nyɛyɛ biɛ. Nyɛtsima amɛnɔ, nyɛkɛa amɛ, jeee nɔmɔ kɛ atswɛlɛ. Mɔ ni kpɛlɛ kɛ awo emli akɛba shia ni. Koni nɔ ni mli ni, nɔ sane ni yɔɔ kɛba ni akɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Tswa, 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 ni omanye aba oo. Tswa, ni omanye aba oo. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, mɛni shwɛɔ wɔyi? Tswa, ni omanye aba oo. Atsɛɔ mi Wulɔmɔ Boni Nuumo Nɔi Osekan Kpɛnuku, Osu Nadu kɛ Klɔte Wulɔmɔ. Kɛji oya ŋmalɛ mli tete po lɛ, eshɛɔ be ni gbalɔi ni yɔɔ ŋmalɛ mli fɛɛ amɛhiɔ ŋmaa. Bei pii lɛ, akɛɔ akɛ 40 days. Shi wɔjemawɔji lɛ hu ni wɔhiɛ amɛ, Taflatsɛ, jemawɔji lɛ, blɔfomɛi eha mɛi pii ajwɛŋmɔ etsake yɛ he akɛ shi nɛkɛ nibii nɛɛ wɔŋ ni, loo nɔ ko muji ni jeee nii kpakpa. Shi mi lɛ daa nɛɛ sane kome pɛ mibiɔ. Akɛ ni wɔtee school ni wɔkane Bible ni wɔfee religious knowledge lɛ, atsɛ bɔfoi enyɔ pɛ gbɛi aha wɔ. Shi kɛ okane kɛya Revelations kɛ nii, ona akɛ bɔfoi lɛ srɔtoi pii. Ni nɛkɛ bɔfoi nɛɛ, Yehowa Nyɔŋmɔ ewo amɛ akpɔ yɛ nibii komɛi anaa, mɛi komɛi damɔ kooji anaa, mɛi komɛi damɔ faji anɔ, mɛi komɛi damɔ gɔji anɔ, mɛi komɛi damɔ shikpɔŋ tamai anɔ, mɛi komɛi hu damɔ tɛsai anɔ, mɛi komɛi hu kwɛɔ adesai anɔ. No nɛkɛ bɔfoi nɛɛ ji mɛi ni wɔyɔɔ amɛgbɛi. No wɔ ni ji Yudafoi lɛ krɔŋkrɔŋ krɔŋkrɔŋ krɔŋ ni wɔjɛ Yezreel kɛba, wɔle amɛgbɛi. No ha kɛji oba wɔsateŋ lɛ, obaana atsɛɔ eko Nadu, atsɛɔ eko Baake, atsɛɔ eko Klɔte, atsɛɔ eko nɛkɛ, atsɛɔ eko nɛkɛ. Jeee wɔji ni, shi bɔfoi ni. No kɛ eshɛ be akɛ esa akɛ amɛfeɔ krɔŋŋ, wɔwoɔ amɛ gbɛ kɛyaa, ni amɛkɛ krɔŋŋfeemɔ, amɛkɛya Yehowa Nyɔŋmɔ hiɛ. Ni wɔnibimɔ, wɔhaomɔ, kɛ ŋkpai srɔtoi ni wɔye afi muu lɛ fɛɛ, ni amɛkɛ fɛɛ aŋmɛ Yehowa Nyɔŋmɔ hiɛ. Nɔ ni sa kojomɔ, ebaakojo. Ni nɔ ni sa nyɔmɔwoo lɛ ebaawo. Nɔ ni hu sa jɔɔmɔ, ekɛ jɔɔmɔ hu baaha wɔ. Nɔ ni sa walahamɔ, ebaaha wɔ wala. No ha wɔfeɔ enɛ nɛɛ. No ebiɔ akɛ shi kɛ hiimeji lɛ tee krɔŋŋfeemɔ mli lɛ, esa akɛ maŋ fɛɛ jɔɔ dioo, efeɔ kpoo, koni nɔ ni amɛtaoɔ ni amɛtsu yɛ mumɔ yɛ kɛ kɔmi amli lɛ, ni amɛnyɛ amɛtsu. Yoo, obaanu akɛ, taflatsɛ, kɛ eshɛ nɛkɛ ŋmaadumɔ be lɛ, ayeee ma. Ni taflatsɛ, kɛji ŋmalɛ hu obote mli ekoŋŋ lɛ, ŋmalɛ kɛɔ wɔ yɛ Leviticus kɛ Deuteronomy lɛ mli akɛ taflatsɛ, kɛ bo nuu po okɛ oŋa na bɔlɛ, no kɛ ote shi lɛ esa ni oyajo he, ni tsɔɔ akɛ bɛ esa ni ofee krɔŋŋ dani oya Yehowa Nyɔŋmɔ hiɛ. Nɛkɛ otsi etɛ nɛɛ, aguɔ bo nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ, ni kɛ okwɛ abele diɛŋtsɛ kɛ wɔba blema mli lɛ, dani obaana ma, abaashi yɛ tso mli, ni ebaagbɛ, ni ebaatsimɔ maŋ toi. No, ni bianɛ hu diɛŋtsɛ dani obaana abele, bo okɛbaaya gɔji lɛ naa. Ni gɔji lɛ, kɛ agbele gɔji lɛ bianɛ, he fɛɛ he ni oyɔɔ obaanu he akɛ agbele gɔji lɛ. No hewɔ nakai hoofeemɔ hewɔ, nakai ma nii lɛ ayeee. Afee be saŋŋ nɛɛ, kɛ obaana Osu fioo hoo, akɛ ato maŋtsɛ fioo hoo, wulɔmɔ ato wulɔmɔ enyɔ, ato maŋ, ni maŋ naaa toiŋjɔlɛ. Ni eba lɛ akɛ bɛ lɔyafoi kɛ polisifoi, bɛ amɛji mɛi ni wɔtsuɔ too wɔhaa, bɔ ni afee ni wɔna toiŋjɔlɛ. Shi wɔna akɛ shi jeee jɛmɛ ji gbɛ. Gbɛ ji wɔjemawɔji kɛ wɔwɔwɔi ni wɔkɛnyiɛ, esa akɛ wɔkɛ nakai wiemɔi fɛɛ ashwie amɛhiɛ. Ni wɔfee kpoo, ejaakɛ Yehowa Nyɔŋmɔ ekɛɛ wɔ Yezreel bii akɛ, be ni wɔ Farao nyiɛ wɔsɛɛ, ekɛɛ nyɛfea diŋŋ, ta mli ta ni. No bianɛ wɔkɛ ta, wɔkɛwo Yehowa dɛŋ. Wɔkɛwo jemawɔji adɛŋ. No hewɔ wɔmiikwɛ nɔ ni baajɛ mli kɛba, ni wɔle hu, wɔyɛ hemɔkɛyeli hu akɛ shi be ni amɛbaajɛ amɛba, nɔ ni wɔtaoɔ kɛ wɔtsui naa ni kɛ wɔshwee nii lɛ fɛɛ wɔnine eshɛ nɔ. Nɔ ni miba hiimeji kɛ wɔwɔi akɛ ni amɛyaa nɛɛ, amɛwo aflobaa jurɔ, ni amɛkɛbashwie wɔnɔ, ni taflatsɛ, shia ajɔ aha wɔ, ni mla aku aha wɔ, koni kɛ wɔtee kpamɔ, wɔna eko wɔkɛba shia. Tswa, ni omanye abla wɔ. Oyiwaladɔŋŋ, klɛŋklɛŋ mada kwɛlɔi fɛɛ shi akɛ amɛfee klalo ni amɛmiikwɛ wɔ ŋmlɛtswaa nɛɛ. Nɔ ni ji enyɔ hu yaha maŋbii fɛɛ ni ŋmɛnɛ amɛsɔlemɔ kɛ be kanemɔ hewɔ nɛkɛ be amli nɛɛ eshɛ ni kusum ni yɔɔ fɛo nɛkɛ, anyɛ abafee nɛkɛ kusum nɛɛ, eyɛ fɛo naakpa akɛ Osu maŋbii ekwa ekane be aahu ni ŋmɛnɛ kpaakpa nɛɛ akɛ ŋmaa ewo shikpɔŋ. Wɔ nitsumɔ klɛdɛɛ, nitsumɔ lɛ srɔtoi pii akɛni wɔfee asafoiatsɛmɛi ni ta hulɔi. Asafoiatsɛmɛi fɛɛ naa ekpe shi yɛ biɛ nɛɛ. Kɛ akɛɛ asafoiatsɛmɛi Osu fɛɛ, wɔ fɛɛ asafoiatsɛmɛi fɛɛ wɔnaa ekpe shi yɛ biɛ ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ. No hewɔ, ni wɔbaakwɛ akɛ kusum ni ji kusum lɛ, gbɛjianɔtoo ni sa ni atsutsɔ nɔ, aloo nɔ ni sa ni afee, kɛ nɔ ni esaaa ni afee, wɔ fɛɛ wɔ ji mɛi ni sa ni amɛkwɛɔ ni nɛkɛ maji akusum feemɔ nɛɛ fɛɛ efeɔ emuu, aloo eyeɔ emuu, aloo efeɔ omanye haa maŋ muu lɛ fɛɛ. Efeɔ akɛ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ wɔbaakpa tsɛmɛi afai ni amɛha wɔ letter of sermon ni wɔkɛbaafata wɔnyɛmɔ mli. Wɔyɛ asafoŋbii hu ni fata wɔhe. No hewɔ ni eba lɛ akɛ asafoiatsɛmɛi fɛɛ yɛ biɛ, wɔbaajara wɔmli. tsɔji yɛ, ni wɔbaajara wɔmli, ni wɔkɛ asafobii komɛi baapɛtɛ asafoiatsɛmɛi ko. Ni hei srɔtoi srɔtoi fɛɛ ni otsɛ, wɔbaabɔ mɔdɛŋ akɛ wɔbaaje, ekomɛi jeee bei ni, wɔbaa approach amɛ nicely, ni wɔgbala nibii amli atsɔɔ amɛ akɛ oo, wɔkusum be eshɛ, no enɛ kɛ enɛ kɛ enɛ wɔhiɛ wɔshikpɔŋ nɔ. No mɛi komɛi yɛ ni taflatsɛ, amɛbaabo bo toi moŋ nɛ. Shi ekomɛi amɛbaabɔŋ bo toi, no mɛi ni amɛbaabɔŋ wɔ toi, wɔbaaha amɛ sermon, ekɛ wɔ invite amɛ kɛba Nuumo Wulɔmɔ Ekueshi lɛ, ekɛ nɔ ni sa ni afee aloo gbɛjianɔtoo ni sa ni atsɔ nɔ, ekɛ atsɔ nɔ kɛ nɔ fɛɛ nɔ fee omanye eha wɔ fɛɛ. Efeɔ akɛ yɛ police gbɛjianɔtoo naa, wɔ asafoiatsɛmɛi wɔkɔ kɛŋmɛ wɔnɔ, ni awo policefoi toi nɔ akɛ oo, nɛkɛ gbɛjianɔtoo nɛɛ, amɛkɛ wɔ ni baatsu, ejaakɛ nii fɛɛ yafeɔ tamɔ naagba kɛ jaramɔ kɛji eba lɛ nɛkɛ be. No be mli ni policefoi yɛ wɔ sate nɛɛ, wɔkɛ amɛ fɛɛ ni baatsu, ni wɔbaa create awareness lɛ, aha ni amɛle akɛ oo, kɛ amɛfata wɔhe, no wɔkɛ amɛ fɛɛ ni baatsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ. Ejaakɛ mɛni hewɔ esa akɛ mɔ ko yɛ maŋ ni ekɛɛ efee kusum, mɔ ko baadamɔ sɛɛ ni ekɛɛ lɛ ebuuu kusum naa fioo. Taflatsɛ, taflatsɛ, wɔmiishɛ Tɛtɛ ni akɛɛ Tɛtɛ akɛ ŋmɛnɛ tuuntu nɛɛ, mi Jaase Asafoatsɛ Nii Tempong Sapɛ, mikɔ efɔŋ nɔ, ni wɔbaa make sure akɛ he ni mɛi yaa po ni aheɔ shika ni akwɛ ni mɛi atswa nii kɛ nibii, wɔbaakwɛ afi nɛɛ, wɔbaagu nakai nii fɛɛ. Ejaakɛ efɔɔ kaa. Ekolɛ mɔ ko miifee nɔ ko shika hewɔ mɛi yaa rounds, aahe shika yɛ mɔ ko dɛŋ. Ni mitsɔ mɔ ko ana nɔ ko yɛ kotoku mli. Taflatsɛ, taflatsɛ, wɔ fɛɛ gbɔmɔ adesa ji wɔ, wɔ fɛɛ wɔtɔ̃. Shi moŋ afi nɛɛ ŋmaadumɔ, wɔbaa make sure akɛ nakai nii lɛ eya nɔ. Wɔbaa make sure akɛ tamɔ bɔ ni nyɛwie police nɛɛ, wɔkɛ police lɛ baatsa yaa, wɔ fɛɛ wɔya. Nɔ ni sa akɛ wɔfeɔ, abaafee. Taflatsɛ, kɛ otee Rome, nɔ ni Rome bii feɔ, no ofeɔ. Wɔ mli nɔ esa ni kɛ mɛi komɛi eba Ga maŋ shikpɔŋ nɛɛ nɔ, ni akɛ adu ŋmaa, esaaa ni afeɔ hoo, esaaa ni afeɔ gidigidi. Ni abaakɔ efɔŋ nɔ ni mɛi baashwã akɛ oo, mi lɛ mibuuu, mibuuu. Omɔ kɛ obuuu lɛ, nɔ ni sa ni afeɔ bo, wɔbaafee bo. Wɔbaa ni okadi ko. Ona, ani na bo. Koni wɔsɛɛ kɛ akɛ adu ŋmaa, oleɔ ogbɛjianɔtoo akɛ, kɛjɛ May aloo nii nɛɛ, nɛkɛ Gamɛi feɔ. No kɛ oyɛ nɔ ko feemɔ, bo ole bɔ ni obaato ogbɛjianɔtoo oha. No wɔmiikpa fai, maŋbii, Gamɛi titri, ekomɛi ni amɛwa wɔnyɛmimɛi ni amɛfeɔ nakai nibii ni esaaa, wɔbaakpa amɛ fai. Ejaakɛ wɔyɛ Gamɛi wɔteŋ ni amɛnɔ, oo, ni mɛnɛmɛi mɛni amɛfeɔ, ni mɛnɛmɛi nɛkɛ. Amɛnɔ wɔ Gamɛi, wɔnɔ wɔsumɔɔ wɔ, wɔnɔ wɔfiteɔ wɔhe, wɔnɔ wɔfiteɔ wɔkusum. Shi kɛ otee Ashanti, ebɛ yɛ nakai. Kɛ nyɛbaana nyɛ, wɔtee he ko, he ni wɔtee nɛɛ, atsɔɔ wɔ gbɛjianɔtoo. Oshɛ biɛ akɛ afee nɛɛ biɛ, akɛ dumɔmɔ biɛ, akɛ kaata biɛ. Wɔye nɔ pɛpɛɛpɛ. Wɔ mli nɔ wɔkɛ oba mɔ ko shikpɔŋ nɔ, aloo oba mɔ ko maŋ, ni afee nɔ ko, ni akɛ enɛ nɛkɛ, afee nɛkɛ kɛyashi nɛkɛ be lɛ, ni egbɔɔ naa. Esaaa ni egbaa mɔ ko naa. No wɔmiikpa fai. Gamɛi fɛɛ, nyɛhaa wɔ fɛɛ wɔfee ekome. Nɛkɛ ŋmaadumɔ nɛɛ, wɔnyɛ wɔbaayi. Ejaakɛ wɔfite enɛ hu lɛ, mɛni eko eshwɛ wɔ? Ejaakɛ wɔmaŋtsɛmɛi asaji efee, nyɛ diɛŋtsɛ nyɛle, taflatsɛ. Ni bianɛ, mɛi komɛi kɔ efɔŋ amɛnɔ. Mɛi ni ji asafoiatsɛmɛi fɛɛ wo damba, amɛwo shishɛi, amɛwo nibii. Mɛi ni jɛ shia ni yɔɔ lumɔ fɛɛ saasa amɛ. Ni aya ni ahe shika yɛ maŋ dɛŋ. Nɛkɛ nii nɛɛ, wɔbaakwɛ, wɔbaana naa. Ni wɔ spare mɔ ko, wɔ spare mɔ ko. Ni kɛ wɔna bo aloo wɔkɛ bo akpe yɛ he ko, ni wɔle akɛ jeee lumɔ ji bo, ojɛ lumɔ ko shia, ni taflatsɛ, akɛ apɛtɛ ohe akɛ yaye wɔ bɛ okɛbaa misbehave kɛnyiɛ, no lɛ wɔ allow bo. Ni wɔbaa make sure akɛ wɔbaagbe naa yɛ jɛi nɔŋŋ. Kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛya, gbɛkɛ nɛɛ kɛya, wɔ fɛɛ wɔmiiyi maŋ mli, wɔmiiya he ni sa ni wɔya. Wɔnyɛ fɛɛ, wɔle corners fɛɛ. Tamɔ bɔ ni mɛi komɛi le corners ni be ni oya mɔ ko onyɛ osɛɛ, aloo be ni oya mɛi komɛi fee nii ni esaaa, wɔbaakwɛ ni afi nɛɛ nakai nii fɛɛ wɔgu fɛɛ. Nyɛtswa ni omanye jɔ abla wɔ. Yoo, atsɛɔ mi Nii Nortey Adumua, ni ji ejwɛ osiahene kɛha Osu Sɛi Wulu lɛ. Yoo, klɛŋklɛŋ maŋa nyɛnikwɛlɔi ni maha Osu maŋ muu fɛɛ omanye. Wɔbaada hegbɛtsɛ shi ni ji Okpelejeŋ Bɔlɔ Mawu, wɔbaada lɛ shi akɛ eha ni afi etee, ni afi eku sɛɛ bɛ eba nina wɔ. Ŋmɛnɛ eyafee gbi srɔtoi ko yɛ Osu, ejaakɛ nyɛbaayɔse akɛ lɛɛlɛŋ be ni eshɛ ni ji ŋmaa kɛ shikpɔŋ yaa, ni taakɛ wɔbanina ni blemabii lɛ fee lɛ, kɛji ŋmaa tee shikpɔŋ, bɛ kpoofeemɔ, bɔ ni afee koni efee sɔlemɔ eha maŋ onukpai, ni ji mɛi ni ta tsoku yaa nɔ. Kɛkɛ wɔbaasɔle wɔkpa Tsɛ Ofe lɛ fai ni eye ebua wɔ koni wɔŋmaa nɛɛ eba. Ni wɔ fɛɛ wɔle susumɔi ni akɛduɔ ŋmaa. No ŋmɛnɛ aloo afi nɛɛ ŋmaa dumɔ, wɔshwee ji akɛ susumɔi ni akɛdu ŋmaa, ajɛ kɔmi amli ni aye abua wɔ koni nakai susumɔi lɛ eha ni ŋmaa ashwere yɛ nakai gbɛjianɔtoo naa, koni wɔsɛɛ, be fioo ni ka wɔhiɛ ni abaabla akɛ abaafã ŋmaa, nakai be amli lɛ, kɛ wɔtee wɔŋmaa ŋmɔ amli lɛ, jɔɔmɔ ajɛ mli ni enyiɛ wɔsɛɛ koni shade kpakpa abasra wɔ. Yoo, ŋmlɛtswaa nɛɛ ŋmaa etee shikpɔŋ tamɔ bɔ ni wɔle lɛ, Osu lɛ ejɔko. Osu lɛ ejɔko. Ŋmɛnɛ nɔ ni efee lɛ so unique ji akɛ wɔ fɛɛ wɔbaale shi wɔbaana akɛ Osu lɛ ejɔko. Ni ŋmɛnɛ, wɔfã nane ko yɛ gbɛ kroko nɔ. Be ko ni eho lɛ, gbi ni adu ŋmaa diɛŋtsɛ wɔkɛ hoofeemɔ moŋ kpeɔ ŋmaa. Ni eyafeɔ basabasa fioo, nɔ ni toiŋjɔlɛ baa. Ayadu ŋmaa ni aba shi lɛ, obaanu police siren because atswa tsɛnsi, afee basabasa. Ŋmɛnɛ ŋmlɛtswaa nɛɛ, nyɛ diɛŋtsɛ nyɛbaayɔse akɛ wɔna akɛ gidigidi lɛ ebɛ tsɛ. Osu ŋmɛnɛ ŋmlɛtswaa nɛɛ, maŋbii komɛi baakɛɛ akɛ Osu lɛ hiɛ maŋtsɛmɛi etɛ. Shi bɔ fɛɛ bɔ ni etamɔ eha nɔ, eyɛ nɔtsɛ. No mɔ ni ji nɔtsɛ, atsɛɔ lɛ nɔtsɛ. Ni akɛ toiŋjɔlɛtsɛ, nilelɔ, hiɛshikalɔ, ni Nuŋtsɔ kɛ tsɛmɛi fã lɛ ha wɔ hewɔ, nyɛbaana akɛ wɔtsake mli. Afi nɛɛ wɔyaaa ni wɔkɛ mɔ ko baapele gbatsu he. Shi maŋbii lɛ fɛɛ tee mɔ ni amɛle akɛ lɛ ji wulɔmɔ, amɛtee eŋɔɔ. Ni ayaba Tsɛ Ofe lɛ dɛŋ jɔɔmɔ. Ni kusum ni sa atsu. Onukpai kɛɛ he fɛɛ he ni ataa ni akpeɔ yui lɛ, ejoɔ. Wɔkɛko akɛ no ji kusum. Wɔkɛko. Ni mɔ ko kɛɛ naa, akɛ awo tumo nɔ. Wɔkɛko, aloo mi Nii Osei Ayine mikɛko akɛ no ji kusum. Shi nɔ ni kɛ tɔtɔmɔ baa hu lɛ, afɔɔ nɔ. Mɔ ko miitsɛ ehe wulɔmɔ. Mɔ ko hu miitsɛ ehe wulɔmɔ. Mɔ ko kɛɛ wulɔmɔ ji lɛ, mɔ ko hu wɔle lɛ wulɔmɔ. No kɛji eba lɛ nakai pɛ, naagba ko bɛ, Nyɔŋmɔ duromɔ naa, gbatsu yɛ castle lɛ, he ni wɔnyɛmimɛi tee hu gbatsu hu yɛ jɛi. No hewɔ kusum kome yɛ, baakɛɛ yɛ, baakɛɛ yɛ, lɛ ji yoo. Ni Klɔte yɛ, lɛ ji nuu. Yoo fɔ. Yoo fɔ. No hewɔ kɛji onaaa nii anaa, otsiɔ kɛbɛŋkɛɔ onyɛ, ni okɛbiɔ lɛ otsɛ. No hewɔ wɔtee ŋmɛnɛ ayatsu kusum ni sa. Baakɛɛ yɛ, ejɔɔ shi. Wɔkɛ nɔ ni baajɛ shijɔɔmɔ mli kɛbaaba. Shi ŋaawoo moŋ ni mikɛbaaha maŋbii ji, ŋmɛnɛ ebɛ lɛ mɔ ni sɛɛ ni oyɔɔ, aloo jeee mɔ ni sɛɛ ni oyɔɔ. Wɔkpoofeemɔ bei amli nɛ, ni wɔyɛ akutsei babaoo, dani agbɛnɛ wɔyɛ maji krokomɛi ni amɛyɛ Osu lɛ shishi. Ni wɔkpoofeemɔ he hiaa. Wɔfee kpoo ni nɛkɛ bei anɛɛ mli lɛ, wɔkɛfee sɔlemɔ, wɔkɛkpa Nuŋtsɔ fai akɛ bɔ ni wɔnyɛ wɔbi lɛ eko ni efee eha wɔ, akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni esaaa ni etaa shi ni ŋmaa faa nɛɛ ba ni naa lɛ, belɛ no lɛ be ni adu naa akɛ amɛ fɛɛ adu. Koni wɔ mɛi ni wɔkɛɛ wɔmiitao toiŋjɔlɛ kɛ afã, akɛ wɔ fɛɛ afã. Osu lɛ nɔyaa wɔtaoɔ. Kɛjɛ Osu Anɛhɔ, aloo kɛjɛ wɔhusu anaa ni ji Obene Su naa, kɛho kɛbote Cantonments, hei ni ji Osu husu anaa, adu ŋmaa. Nakai nɔŋŋ kɛ oho kɛbate Kwame Nkrumah Mausoleum lɛ, kɛtsɔ ehe, kɛtsɔ Tudu nii amli, hei ni ji Osu nɔ, nakai adu ŋmaa. Okɛbaabote Niimaŋ, Maamobi, Kotobabi, Abelenkpe, Shiashi, gbenɛ komɛi, ni okɛbote Papao, ni okɛbote Haatso. Ŋmɛnɛ kwraa ni wɔta shi lɛ, Naaman hu ebafata he. No ni Naaman ebafata he lɛ, bɛ maŋ Bɔi hu yɛ jɛi. Bɛ ni adu ni maŋ lɛ tee shikpɔŋ nɛɛ, bɛ nɛkɛ akutsei nɛɛ fɛɛ kɛ maji nɛɛ fɛɛ, esa akɛ kpoofeemɔ, diofeemɔ ahi jɛmɛ. Kɛyata abaafã ŋmaa yɛ otsii etɛ kɛjɛ ŋmɛnɛ. Wɔshwe ji akɛ Tsɛ Ofe aye abua wɔ, ni mɔ fɛɛ mɔ afee toiboo, ni nɔ ni kusum ni atsu nɛɛ eye emuu. Efeɔ mi akɛ asafoiatsɛmɛi baatsu amɛnɔ, shi wɔkɛ shidaa ha Kristo akɛ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ, wɔ diɛŋtsɛ wɔshifimɔ kɛ wɔwiemɔ eha ni ŋmɛnɛ amralo lɛ hu ekɔ ehe ewo mli. Ejaakɛ recently minu akɛ wɔ IGP, Inspector General of Police, eba out ni efee lɛ faŋŋ eha maŋbii fɛɛ, gbɔŋ jio, maŋ jio, akɛ be mli ni aboteɔ nɛɛ kɛha Ga kusum mli kpoofeemɔ nɛɛ, esumɔɔɔ ni ebaanu akɛ mɔ ko miifee nɔ ni esaaa. Enɛ tsɔɔ akɛ bɛ bianɛ tɔɔ nɛɛ, ebahe shi agbɛnɛ, ebana sɛɛ eta shi, ni mɔ fɛɛ mɔ enu shishi, ni mɔ ko nyɛŋ ni efee nɔ ni po ni esaaa. Of course, wɔbaanyɛ wɔna mɛi fiofio komɛi yɛ mli ni amɛbaanyɛ amɛte shi ni amɛkɛɛ akɛ amɛfee nɔ ni esaaa. Police kɛ amɛ baaye, mla kɛ amɛ baaye. Shi wɔyɔɔ wɔyeɔ akɛ kɛ asafoiatsɛmɛi hu na amɛle lɛ, amɛtsi amɛbɛŋkɛ jɛmɛ. Nɔ ni moŋ ni makɛɛ ji akɛ kusumtolɔi lɛ kɛ kusumfeelɔi lɛ, jeee gidigidi. Mɔ ko yɛ ni lɛ po ni afeɔ, enuuu shishi. No wɔkɛfee nɛkɛ bei amli nɛɛ, wɔkɛfee tsɔsemɔ wɔha maŋbii, ni amɛnu shishi, ni amɛle nɔ ni pɔtɛɛ hewɔ. Ole, mɛi yɛ ni amɛle akɛ amɛ businesses lɛ ni amɛfeɔ yɛ wɔshikpɔŋ nɔ, amɛle akɛ aduɔ he ŋmaa. Ŋmaa ŋmɔ mli lɛ, kɛ atee mli lɛ, ayɛ bɔ ni aduɔ ŋmaa ahã. Aduɔ yei hɔlɔi aŋmaa. Aduɔ datrɛfoi aŋmaa. Aduɔ business ŋmaa. Aduɔ okwaayeli ŋmaa. Aduɔ wolɛi aloo wooyaa ŋmaa. Ni kɛji eshɛ nɛkɛ be lɛ, akwɛɔ akɛ ŋmaa nɛɛ ni adu nɛɛ ni ayaafã, akwɛɔ mɔ fɛɛ mɔ nɔ ni adu lɛ akɛ te eba lɛ. No tsɔɔ akɛ kɛ business ni wɔle akɛ tamɔ bɛ jarayelilɔi ni wɔyɔɔ, aŋmaa ba jogbaŋŋ, bɛ ale akɛ obɛ nakai afi lɛ mli lɛ, jarayeli baafee jogbaŋŋ yɛ maŋ mli. No hewɔ bɛ wulɔmɔ lɛ sɔleɔ eshwieɔ sɛɛ ni akɛjɔɔ amɛ koni eya nɔ. Mɛi ni nɔ hu ni aba jogbaŋŋ, susumɔ ji akɛ bɛ naagba baaba nɛkɛ mɛi nɛɛ ahe. Tamɔ yei hɔlɔi anɔ, ale akɛ babaagboi, gbekɛbii anɔ bɛ saji baaba. No quickly lɛ, ateɔ shi ni afeɔ mɛni? Atsuɔ kusum ni sa akɛ atsu ni akɛfo sɛɛ. Ni business bii anɔ yaba, bɛ hɔmɔ baaye wɔ yɛ maŋ mli. Ni ole akɛ obaatɔ store naa ni onaŋ nɔ ko. No kɛji okɛ kɔɔyɔɔ akɛ gbɔji oo, ni bɛ ogbele restaurant yɛ maŋ nɛɛ mli, obaafee kɛtsɛkɛkɛ kɛtsɔɔ wɔ. Jeee sane ko bɛ. Tsɛmɛi hu lɛ, abaajɛ kɔmi amli. Ni abaanɛ loomɔ hu ashwie onitsumɔ nɔ. No ŋmaa hu ebaŋ. Ni bɔ ni ebaa hu lɛ, ebaatamɔ bɔ ni bo otaoɔ lɛ. Shi wɔhemɔkɛyeli kɔɔ wɔ akɛ shi nɔ ko yɛ jeŋ, ni nɔ ko Nyɔŋmɔ kɛbɔ jeŋ. No nɔ ni Nyɔŋmɔ kɛbɔ jeŋ lɛ, no ekɛ shi wɔyɛ biɛ nɛɛ. No ni wɔyɔɔ biɛ nɛɛ, esa akɛ wɔto gbɛjianɔtoo komɛi ni wɔ diɛŋtsɛ ebaaye ebua wɔ yɛ wɔhiɛyaa kɛ wɔnitsumɔi kɛ wɔgbɛjianɔtoi amli. No miiye miiye akɛ mɛi po enu ni ŋmɛlɛtswaa nɛɛ ebɛ lɛ gidigidi dɔŋŋ, shi amɛbaafee nɔ ni sa akɛ amɛfee. No misumɔɔɔ makɛɛ nɔ ni kɛ amɛfee ni abaafee amɛ. Shi amɛ diɛŋtsɛ po amɛkpɛ amɛtsui ni amɛfee nɔ ni ja ni ekɛ naagba ko akaba. Wɔyɛ maŋ kome, atsɛɔ lɛ Ga. Ni Ga no ji wɔ fɛɛ wɔmaŋ. Wɔ Gamɛi, wɔ hu he ni wɔyɔɔ nɛ. Shi wɔkɛ ablekuma bakuma wɔ. Bɛ gbɔi aba ni amɛbawo maŋ nɔ, amɛbatsu nii ni maŋ ana esɛɛ. No amɛba amɛtsuɔ. Wɔ appreciate nɔ ni amɛfeɔ. Wɔhiɛ sɔɔ nɔ ni amɛfeɔ. Amɛkatsɔ gbɛ kroko nɔ ni amɛkɛfite nɔ ni amɛfeɔ. Kɛ maŋ nɛɛ jɔɔmɔ yɛ mli lɛ, jɔɔmɔ baafee amɛnɔ. Ni amɛfee ni mataa aba eba ni na maŋ nɛɛ, amɛna ni amɛle akɛ shi Ga ji wɔ pɛ wɔyɔɔ biɛ nɛɛ, wɔkɛ amɛ fɛɛ yɔɔ biɛ, wɔna akɛ mataa hu lɛ ebaafee amɛnɔ. Shi wɔshwe ji akɛ mɔ fɛɛ mɔ anu shishi ni efee nɔ ni sa kɛ nɔ ni ja, bɔ ni afee koni ŋmaa fã mli lɛ, wɔ fɛɛ wɔbo ose ni wɔkɛɛ akɛ, Nuŋtsɔ eye ebua wɔ. Tsɛmɛi ebo wɔsɔlemɔ toi, ni wɔŋmaa fɛɛ eba pɛpɛɛpɛ, ni efee shweshweeshwe. Maŋ juramɔ, wɔkusum mli, tamɔ wɔsɛiji ayɛlɛyeli, obonui ayɛlɛyeli, wɔwɔi, ni ji wɔwawɛi, ni yɔɔ, wɔyɛ amɛkusum mli feemɔi, ni ji dade shifoo, kɛ ekomekome dani ebaashɛ, haaji anifeemɔ yɛ, dani ebaashɛ afi lɛ diɛŋtsɛ yeli. Agbɛnɛ apart from that, wɔyɛ educative programs, ni tsɔɔ akɛ nikasemɔ tsɔsemɔ a programs ni abaafee, dani ebaashɛ the main afi lɛ, and then after the afi lɛ ni ji Hɔmɔwɔ diɛŋtsɛ, kɛ agbe naa hu lɛ, programs yɛ ni abaanyɛ ni afee. Nɔ ni pɛ makɛɛ maŋbii ji akɛ, wɔfee ekome ni wɔkɛfee nii nɛɛ. Tamɔ bɔ ni daa nɛɛ mifɔ kɛɛmɔ, mi lɛ tsulɔ ji mi, aloo sɔɔlɔ ji mi. Kɛ amɛtsu mi lɛ maya, ni amɛha mi hegbɛ ni masɔmɔ amɛ, masɔmɔ amɛ. Ni akɛ sɔɔlɔ, ni akɛ mi eta he ni mita. Anɔkwale pɛ makɛɛ amɛ. Jeee jalɔ ji mi. Jeee jalɔ ji mi. No mitsɛko he jalɔ. Ni mikɛko akɛ bɛ mi lɛ mija. Shi moŋ nɔ ni yɔɔ ni miji akɛ, mileee nɔ ni, bɔ ni makɛɛ fake maha. I'm not perfect, but definitely not fake. Fake lɛ out. No hewɔ mi pretending, mifeee mihe tamɔ nɔ ni miji nɛkɛ, ni jeee no ji mi. No lɛ mifeee. No hewɔ kɛji otee he ko, ni atsi bo, ni oba, ni obakɛɛ mi nɔ ni otsui sumɔɔ, yɛ tsuijurɔ mli lɛ, makɛɛ bo nɔ ni ji anɔkwale lɛ. Shi ekolɛ anɔkwale lɛ no osumɔɔ ni ole ebaadɔ bo. Shi no ji anɔkwale lɛ. Wɔkɛ shi anɔkwale lɛ, no lɛ mawie. Ni mawie lɛ bɔ ni eka shi pɛpɛɛpɛ. Ona, pɛpɛɛpɛ. Kɛ esa nɔ ko ni esa ni okɛ nibii amɔ onukpa okplɔ̃ nɔ, ni okɛ amɔ onukpa okplɔ̃ nɔ, akɛ kɛkɛ maje, ni otu onyiɛ, okome osane ni. No lɛ makɛɛ bo. Tsɔsemɔ ni. Kɛ esa ni ofamɔ onaji, ni esa ni odamɔ he ko, ni akɛ kɛ adamɔ do, adamɔ jɛmɛ, makɛɛ bo. Kɛ otee ni amale bo, akɛ oyeɔ maŋtsɛ, ni oyeee maŋtsɛ. Ni no hewɔ kɛ nyanyara ashwie okwɛ by force, ni otee ŋmaa ŋmɔ mli, ni onyiɛ mli, ni okɛɛ oyeɔ maŋtsɛ, oyeee maŋtsɛ, makɛɛ bo. Ni otsɛ jɛ Ajuatɛ, ni okɛɛ osumɔɔɔ ni ana akɛ otsɛ jɛ Ajuatɛ, ni hu lɛ, otsɛ ni efɔ bo ni efee bo gbɔmɔ adesa, ejɛ shia ko, ni okɛɛ okpo shia. Ajuatɛ is a very great house. Makɛɛ nyɛ, Ajuatɛ shia wulu ni. It's a perfect house on its own. Blessed. Ni hewɔ kɛ ojɛ Ajuatɛ, ni okɛɛ Ajuatɛ efeee bo fɔ, ni osumɔɔɔ Ajuatɛ, ni no hewɔ by force otaoɔ ni ojɛ shia ko lɛ, wɔshi wɔhatsɛmɛi, ni amɛ diɛŋtsɛ amɛkwɛ. Shi wɔ mɛi ni wɔyɔɔ mli lɛ, wɔkɛɛ wɔmiisumɔ Ajuatɛ kpakpa. Ni wɔjɛ Ajuatɛ, we are proud of Ajuatɛ. Osiahene wɔyeɔ, wɔbaakã he wɔye Osiahene, ni wɔŋmɛɛ mɛi ni yeɔ maŋtsɛ anɔ he ha amɛ, ni amɛye amɛ maŋtsɛ. Nɔtsɛmɛi, amɛ amɛyeɔ maŋtsɛ, wɔ Osiahene wɔyeɔ. Ni wɔkɛ patapaa ni adu ŋmaa nɛɛ, sɔlemɔ ni okpa Nyɔŋmɔ fai ni obi eshai faa. Kɛ patapaa akã akɔ mɛi komɛi amaŋtsɛyeli. Kɛ putuputu akã akɔ mɛi komɛi amaŋtsɛyeli. Kɛ onukpa nifeemɔ kɛ selfish interest. Mikomɛi mifa mumɔ. Kɛ miitao, miitao, kɛ miji, miji, kɛ minii eye dã, kɛ mitsɛ eye dã, kɛ minaa hu nɔ ni akafee. Kpɔ otsui mli ni anɔkwale lɛ kã, okɛfɔ jɛmɛ. Ni mabo maŋbii, maŋ onukpai titri akɔkɔ. Jaasetsɛmɛi, lumɛi krokomɛi, majiatsɛmɛi krokomɛi, ŋaawoo ni mikɛbaaha ji akɛ, wɔha ni wɔbii akase nɔ ni atsɛɔ lɛ kusum mli. Ni kɛ ato bo lumɔ, yɛ nɛkɛ beiaŋ mli anɔkwale pɛ ayɔɔ atsɔɔ wɔhe. Mɛi ni kɛɛ amɛto maŋtsɛmɛi, ni amɛtooo maŋtsɛ, they should bow their heads in shame. And they should go on their knees and pray to God and ask for forgiveness. Nɛkɛ beiaŋ mli abaanyɛ aŋɔ esha akɛ bo yi. Ejaakɛ nɛkɛ beiaŋ mli kɛ okpɛlɛɛɛ ni abaaŋɔ esha akɛ bo lɛ, tsɛmɛi miiba. Amɛkɛ bo baaye afi lɛ. Ni amɛbaabu akɔntaa fɛɛ. Shi kɛ amɛya, ni ole, ni ona eshwamɔ, amɛkɛ bo baaya. Amɛle bɔ ni atsɛɔ mɔ, shi amɛleee bɔ ni ahaa ni akuɔ sɛɛ. No wɔkwɛ ni wɔfee nɔ ni sa. Ni aŋɔ jɔɔmɔ jurɔ ajɔɔ wɔ. Aŋɔ jɔɔmɔ jurɔ ajɔɔ wɔ. Kɛ wɔtee skul lɛ, wɔle nii. Ni wɔtee, ni atsɔse wɔ ni wɔna nilee lɛ, wɔkɛɛ afee maŋtsɛyeli pɛ. Akɛ ja maŋtsɛ, dani wɔbaanyɛ wɔ survive. Shi wɔkai wɔha akɛ shi nitsumɔ fɛɛ nitsumɔ ni wɔkɛ wɔnine baawo shishi yɛ tsuijurɔ mli kɛ anɔkwale mli lɛ, ebaaye ebua wɔ. Kɛ engineer ji bo lɛ, tsu engineer nitsumɔ. Ni kɛ osiahene ji bo lɛ, tsu osiahene nitsumɔ. Ni professor ji bo lɛ, tsu professor nitsumɔ. Ni kɛ ojɛ shia ni ayeɔ maŋtsɛ mli ni professor ji bo lɛ, belɛ no lɛ abaawo bo. Bo ji nɔtsɛ, obaaye. Jeee by force akɛ shi obaakɛɛ akɛ otee school, esa akɛ oye maŋtsɛ. Jeee no. Ayeɔ lɛ mɔ ni yeɔ. Jeee mɔ ni esaaa ni eyeɔ. Tsɛ Ofe Anɛ jɔɔmɔ ashwie wɔ be nɛɛ mli, ni be ni wɔbaafã ŋmaa, wɔ fɛɛ wɔna tsuitsakemɔ kɛ tsuijurɔ. Wɔye anɔkwale, ni wɔfee sure akɛ shi he ni nii yɛ kɛ wɔbaafɔ jɛmɛ. Wɔ diɛŋtsɛ ajɛ kɔmi amli, ni awo wɔ ŋaa, ni akɛɛ wɔ akɛ he ni wɔnine shɛ wɔkakɔ jɛi mli, ni wɔkafee maŋ hirihiri, kɛ maŋbii fo amɛbaafo amɛshwie wɔnɔ, ni maŋbii yara hu amɛbaaye amɛshwie wɔnɔ, ni wɔye maŋbii anii bɔ ni esa ni wɔyeɔ lɛ, lomɔ kɛ deŋme kɛ naagba anyiɛ wɔsɛɛ. Shi yɛ nɛkɛ be nɛɛ mli lɛ, wɔna tsuitsakemɔ, ni wɔkɛfee sɔlemɔ, wɔbi eshai faa kɛ faikpamɔ, ni Nuŋtsɔ baaye ebua wɔ, tsɛmɛi baaye ebua wɔ, ni wɔkpaa ni wɔbɛ baashwie wɔhiɛ. Be ni wɔbaafã ŋmaa hu lɛ, wɔtsɔmɔ nɔbaa tsɛmɛi. Shi mɛi ni hu ni kɛ amɛ kpɛlɛɛɛ, be no lɛ ena akɛ amɛbaaya yɛ Tsɛ Ofe dɛŋ. Tswa ni omanye aba wɔ.